Pathian na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan zong a zan ruknak Pathian nih caan ri rak khiah cangmi zumtu mi hna kan karhlannak ah vawlei caan le chan ṭhannak ah kan kal cuahmah mi a zan ruknak ah kum sarih harnak caan chungah kan ton lai dingmi le kum sarih harnak caan chungah vawlei ah zei bantuk thil dah a tlung lai timi kha tuzan caan zong a tawinak tein chim khawh ka rak i zuam lai i kan chim bantukin zaangfahnak caan a dih bak in mithiang mi hna lak um lai i cu mithiang mi hna cu Thiang Thlarau pek kan rak si i Thiang Thlarau kha lak in um cang lai caah vawlei ah mangṭam a tlung lai. Harsatnak a tlung lai, ti ca le rawl ca si loin thlarau mangṭam a si lai tiah kan Baibal Cathiang nih fiang tiah a kan cawnpiak bantukin hi kum sarih harnak khi zum lomi hna ca, Jentail mi hna, Khrih a zum lomi hna le thlarau a nei lomi hna ca cun hremnak nganpi a si lai i sinain Israel mi miphun hna caah cun an caah zaangfahnak caan a si lai i hika hmun ah hin anti-God, anti-Christ, anti-Holy Spirit timi Pa Pathian dotu, Fapa Jesuh Khrih a dotu, Thiang Thlarau Pathian a dotu kha zaruk 66 kan timi paruk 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 kha sahrang kha a chuak lai. Cu sahrang nih cun vawlei hi a uk tikah Pathian thinhunnak kha vawlei ah fak in a tlung lai. Cucaah cun miphun chungin harsatnak a chuak lai i dohnak a chuak lai i mi tampi harsatnak an tong lai. Cu Pathian a dotu, Khrih a dotu, Thiang Thlarau a dotu kan timi ahcun Pathian a dotu kan timi hi nihin ni ah cawn Satan hi a si i Khrih a dotu kan timi hna hi thiang nal prophet hna hi an si i Thiang Thlarau a dotu kan timi hna zong hi cu bantukin cawnpiaknak hmaan lo rianṭuantu kha an si. Cucaah kan i ralrin ding dingmi thil tampi um. Cucu nidongh lainak nih an chuak lai ti cang bantukin an chuak cuahmah cang i Baibal Matthai 24 nak a hme 15 nak hna 23 nak hna kan zoh tikah cun Rom a ngan 12 a ngan pakhatnak siseh Ezekiel a ngan 20 a hme 33 nak kan zoh tikah siseh hi dotu ṭhiotu fihnung kan timi sahrang hi anmah Judah miphun chungin a chuak lai ti kha an zumh. A cheukhat le bang nih cun Dan miphun chungin a chuak lai ti kha an zumh. Zeiruang kan ti si cun Israel miphun anmah le anmah lila i dohnak le anmah miphun chungin i dohnak kha a chuah lai caah hi dotu a biapi bik in Antichrist timi Khrih a dodaltu pa lengmang hi cu anmah Judah miphun chung Dan miphun chung a chuak lai ti kha Bible thiamsang nih an zumhmi cu a si. Hi tuzan caan ah tawinak tein van chim ṭhan ka duhmi cu hi kum sarih harnak chungah hin a pakhatnak bik ah kan theih dingmi cu zumlotu hna caah harnak a si lai, Israel mi hna caah zaangfahnak caan a si lai i Messiah kha an khamhtu le an siangpahrang an pom ṭhan khawhnak hnga ding caah khan caan tawite kha zarhkhat te kha Daniel hapta 70 kan rak chim cang bantuk khan zarhkhat chung te kha caan a van on hnganak te kha a si. Cucu nikhat kum sarih caan tluk a si i zarhkhat cun na sarih kha kum sarih chung te kha Israel mi hna nih Pathian le Messiah kha an pom ṭhan an mar ṭhan khawh nakhnga ding caah zaangfahnak caan te kha van pekmi a si. Cu chungah cun Jesuh Khrih Messiah a cohlangtu hna le a cohlang lotu hna kha dohnak a chuak lai i cucu Armageddon ral kan timi zong kha a si. Cu dohnak cu Judah miphun chung ṭhiamṭhiam a chuak te lai ti kha a tlangpi in kan rak ding ah ka duh. Hi hika zawn ah hin vawlei ah Thiang Thlarau rianṭuannak um ti lai lo caah Pathian rianṭuannak um ti lai lo caah Israel Jentail mi hna caah zaangfahnak caan kha a dih cang lai caah khamhnak thawngṭha a chim um ti lai lo i hi kum sarih harnak chungah cun zeidah a chuak lai tiah cun Messiah khamhtu a si, kum thong ram uktu le pentu Israel mi hna caah khamhtu a si lai i pennak thawngṭha kha Israel mi hna sinah khan chimnak caan kha a si lai. Cucaah sahrang nih vawlei a uk lai caah khan Daniel a ngan pasarih a hme 24 nak kan zoh tikah le a ngan pariat a hme 13 a ngan pakua a hme 25 kan zoh tikah khan sahrang nih vawlei kha a uk lai. Cu sahrang le Israel mi hna zong kha remnak an tuah lai. Cun Judah le sahrang kha biakamnak an tuahṭi lai tiah Isaiah 28 hme 15 ah kan hmuh. Cucaah Judah le sahrang zong cu biakamnak an tuah tikah cun vawlei ah thil tampi harsatnak a tlung lai i cu ahcun kum thum le cheu kum thum le cheu in ṭhen a si. Hi kum thum le cheu kan phak hmasatmi an phak hmasatmi kum thum le cheu ah hin sahrang nih vawlei uk lai caah cu sahrang le Judah cu ram an tuah lai i hi Ṭhiotu fihnung nih cun Israel mi hna an biaknak an temple pi ah khan raithawinak kha a tuah lai i hi Baibal Thiang chung an zumhnak ahcun vok in raithawinak a tuah lai ti kha an zumh. Cucaah cun Pathian thinhunnak kha vawlei ah a tlung te lai. Cucaah khan vancung in Pathian nih a tehte pahnih kha a run thlah hna lai tiah Biathlam a ngan 11 a hme pakhat 14 chung ah kan hmuh. Cu Pathian nih a tehte a run thlahnak dingmi hna kong zong cu Nika kha ruah zong kha a surter lo khotu kha an si i ti zong kha thisen ah a cantertu kha an si a ti caah hi hna pahnih hi Moses le Elijah kha an si te lai timi kha fiang tein Baibal ah kan cawnpiakmi a si. Cu tehte pahnih cu an thah hna lai i kan Bawipa Jesuh Khrih an rak thahnak khua khan an thah hna lai i cu an thahmi hna ruak cu vawleicung khuaza ram kip in hmun kip ka kip in ni thum le zan thum chung kha an ruak kha an zoh hna lai i cu hnu ah cun vui khawh an si te lai a ti. Kha tehte pahnih hna nih khan ram thawngṭha cu an chimh lai, Jesuh Khrih kong cu an chimh lai i a zummi vialte hna lakah khan Israel mi miphun phun 12 chungah khan tingkhat le thong 40 kha a thim hna lai ti kha fiang te kan hmuh. Israel miphun phun khat ah thong khat ah 200 lengmang in tingkhat le thong 40 kha a thim hna lai i Ezekiel a ngan pakua a hme pali Biathlam a ngan 14 pakhat in panga kan hmuhmi cu zeitindah kan hmuh kan ti si ahcun hi tingkhat le thong 44 a thimmi hna hi nu an si ahcun ci a nei rih lomi an si lai i thi a ra a nei rih lomi thi a thi a ra rih lomi an si lai i pa an si ahcun ci a nei rih lomi an si lai ti kha Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak. Cu hnu ahcun Pathian thinhunnak cu vawlei cungah a tlung cang lai i cu tingkhat le thong 44 nih cun ram thawngṭha kha an chim lai i kum thong ram pennak thawngṭha kha an chim lai i cu chung vialte ahcun vawlei cungah harsatnak a tlung lai. Pathian nih vawlei ah hremnak a tlunter lai i hi chungah hin Ezekiel 38 12 kan zoh tikah le a ngan panga panga kan zoh tikah le Biathlam paruk 12 kan zoh tikah le pariat in 11 tiang kan zoh tik si ahcun vawlei ah hin a nung dingmi hi Israel miphun lawnglawng si cang lai. Vawlei cungah a laicer bik a simi Israel ti hi vawlei cung mifim hna zong nih vawlei cung mem kan zoh tik Israel a laicer ti a si. Cucu Ezekiel nih tuan tein a rak chim cang. Cucaah hin hi kum sarih harnak kum thum le cheu a dih hnu tehte pahnih an langh hnu i ram thawngṭha an chim hnu ah Armageddon ral an thawh in vawlei ah Pathian thinhunnak hremnak a chuah cang hnu ahcun a nung dingmi hi Israel miphun phun 12 lawng an si cang lai ti kha fiang tein Baibal ca nih a kan hmuhsak. Cucaah cun mi tampi nih an chim tawnmi zaangfahnak caan chungah khamhnak a co lomi hna hi kum sarih harnak chungah thisen martar in khamhnak an co te ko lai tiah a ti cawnpiaknak um. Jentail mi kan ca hrimhrim ah kum sarih harnak kan caan pakhat kan um ti lo. Khamhnak ding caah thisen in martar a va si zongah nawlbia na si zongah biakam na si zongah zeitin hmanh in Jentail mi hna kan ca hin khamhnak lam hi um hrimhrim ti lo ti kha tuzan caan ah a thar te kan chim ṭhan ka duhmi si. Cu caan hin ni ah zaangfahnak caan a dih hlan te ah hin hi velngeihnak caan chung te ah hin Khrih khamhnak thawngṭha na zum lo i Khrih khamhnak thawngṭha na co lo i Pathian thlarau na co tin lo si ahcun hi zaangfahnak caan a dih i thiang lo um cang hnu kum sarih harnak ahcun Jentail mi na ca ka ca cun zeitik hmanh ah caan um ti lo ti kha tuzan caan ah van nawn ṭhan ka duh. Hi kum sarih hi cu Pathian nih Daniel hapta zarh 70 chungah zarh khat te kha Israel mi hna nih Messiah an cohlan ṭhannak ding le an pom ṭhannak ding caah zaangfahnak a chiahpiakmi hna si caah kannih caah zeihmanh caan um ti lo, chan kan nei ti lo ti kha tuzaan ca zong a thar tein na kan hngalh ṭhan dingah hin ka duhmi a si. Cu ahcun Armageddon ral kha a tho lai i Israel ram lawng kha a him cang lai ti kha fiang tein Ezekiel a ngan panga a hme panga, Ezekiel 38 a hme 12 chungah fiang tein a kan cawnpiak. Cu a kan cawnpiakmi cu tuzaan caan ah Bible kha a tawinak te tein kan zoh hna lai i zeitindah vawlei ah harsatnak ai thawk lai timi kha fiang tein tuzaan caan ah a tawinak tein chim khawh ka man i zuam lai. Matthai chungah kan hmuh bantukin Matthai 25 kha a hramthawk in kan zoh si ahcun ngaknu pahra in ai thawk. Ngaknu pahra bianabia kong hi mi tampi nih an chim cio, kan chim cio sihmanhsehlaw ngaknu pahra hi nihin ni ah zaangfahnak caan chungah Thiang Thlarau a nei le nei lo kong hi pakhat hmanh aa pehtlaimi si lo. Israel mi hna nih Messiah kha siangpahrang si tiah an pom lainak i hi Jesuh voihnih ratnak kong ah a si. Thianglawr kong hi pakhat aa pehtlai lo. Zumtu Thiang Thlarau zaangfahnak in thisen in khamhmi kong he pakhat hmanh aa pehtlai lo. Zinan nak ah Thiang Thlarau hi tahchun sawhsawh menmen si. Kha bantukin a hrutmi ngaknu panga, a fimmi ngaknu panga hei ti bantuk pawl kha nihin ni ah nangmah le keimah hi thisen in khammi zaangfahnak can chung khammi caah zei kan ti le liap rapture thianglor caah khan a kan cawnpiakmi a si lo. Cucaah cun Bible kha fiang tein kan rel i kan theih kan hngalh lo i kan cawhmeh lengmang a si ahcun zahan zan ah ka chim cang bantukin thianglor le voihnih ratnak hna zong kha kan thleidang kho tawn lo. Zumtu mi kha lak in cawimi kha Pathian he sunparnak hrawm dingmi kan si. Israel mi lak in cawimi cu hremnak ah a cang lionak ah hlonh ding an si. Kha bantuk tete hna zong kha kan i fiang lo. Zumtu nganhtakmi paohpaoh cu harsatnak chungah a lut dingmi an si i Israel mi nganhtakmi paohpaoh cu kum thong ram pen dingah nak ah a lut dingmi kha an si. Cu zong cu fiang tein kan hngalh a hau. Cucaah hi ngaknu panga a lutmi le panga a fimmi kong a chimmi hi Jesuh voi hnih ratnak ding kong ah khan si ti kha tuzan caan ah van hngalh ṭhan ka duh. Cu a tanglei van pemi cu sal pathum kong kha a chim i cu sal pathum cu a bawipa nih khual a tlawn le tangka thong nga, thong hnih, thong khat a pek hna hna i rian a fial hna. Thong nga a pekmi nih thong nga a karhter, thong hnih a pekmi nih thong hnih a karhter, thong khat a pekmi pa tu nih cun zeitindah ti kha nang cu mikhiap kha na si, na tu lonak hmun ah na zun, na tuah lomi hmun ah lak na duh caah khan nang cu kan ṭih caah na tangka hi vawlei ah ka phum i tiah a ning te kan pek ṭhan a ti. Cu ahcun a bawipa nih zeitindah a ti? Hi santlai lo salpa hi lengah khumui lakah va hlonh u, hika ah khan va ṭap sehlaw facang ah va rial seh tiah a ti. Cucaah tuu le meheh ṭhennak a si. Hi zong hi zumtu hell ram tlaknak le vancung kainak a si lo. Thisen man in khamhmi nangmah le keimah ca tahchunhnak a lakmi a si lo. Hi tahchunhnak kong hi kum thong ram harnak cungah kum sarih harnak cungah khan kum thong ram pennak chungah a lut dingmi Khrih voi hnih rat ṭhannak ding caah khan tahchunhnak a lakmi a si. Cucaah lakmi paohpaoh kha annih cu ṭah le hacang rialnak hmun ah muihnak a hlonh an si. Sihmanhsehlaw kannih zumtu nangmah le keimah Khrih thawngṭha a thei i khamhnak a comi hna cu lak kan si te tikah cun Khrih he sunparnak hrawmh kan si lai. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah tuzan caan ah hin Pathian bia hi thleidan thiam kan hau. Paul nih Timote sinah zeitindah a ti? Pathian bia kha thleidan zia na thiam lai ti rightly divided the word of God a ti. Pathian bia kha pakhat hnu pakhat kha thleidan zia kan thiam lo si ahcun kan ca hruhnak zong a si. Cucaah cun hi illegal preaching timi tahchunhnak a lo ngai ṭungmi tahchunhnak lakin cawnpiaknak a hmangmi tampi kan um. Cucaah Bible hi cawn zong a herhnak a si i Bible hi thiam zong a herh i hngalh zong kha a herhnak cu a si. Cucaah cun kan Bible cacang hi kan rel tikah le kan zoh tikah kan duh poah in kan sermon, kan duh poah in kan chim kan rel, kan duh poah in kan lak i kan sermon si ahcun mi tampi kan tlauter khawh hna. Mi tampi hi rawhnak ah kan kalpi khawhmi hna a si. Cucaah cun Bible ca hi a biapi taktakmi Cathiang hi a thuk le a sang tukmi si caah kan hngalh khawh dingmi kha a si. A caan zong kha kan hngalh a hau i a hmun zong kha kan hngalh a hau i a background a tuanbia zong hi fiang tein kan hngalh khawhnak dingmi kha Pathian nih a kan duhsak piakmi cu a si. Cucaah cun hi Matthai 25 25 nak te hna hi zumtu mi nangmah le keimah thisen rian in khamhmi kan simi le velngeihnak caan chungah khamhnak a simi hna nih hin tahchunhnak caah kan pekmi si loin Jesuh voi nih a ratnak tikah kum thong ram pennak chung a lut dingmi hna le ṭah le hacang rialnak chung a hlonh dingmi hna hell ram ah a tla dingmi Israel mi miphun hna tahchunhnak ah cawnpiaknak ralrinnak a pekmi hna a si ti zong kha fiang tein kan hngalh dingah ka duh. Cu ahcun a tangah van timi cu miphun hna biaceihnak a ti. Cu miphun hna biaceihnak zongah hin Israel miphun kha atu kan chim bantuk khan tehte pahnih Moses le Elijah an langh tikah a cohlangmi an um lai i a cohlang lomi an um lai i cu karlak cun dohnak a chuak tikah cun mi cu miphun hna cu doh an si te lai i biaceih an si te lai i cu miphun hna biaceihnak ahcun Jesuh Khrih nih Olive tlang kha a ke bak in a lamh lai i cu a lamh tikah cun tu le hme kha ṭhan si te lai. Cu kong cu thaizing zan ah Jesuh voi hnih ratnak le kum thong ram kong ah kan peh ṭhan te lai. Tuzan caan ah cun hi kum sarih harnak chung te hi a van zoh ta ka duhmi a si. Cucaah hi kum sarih harnak chungah hin Matthai chung ṭhiamṭhiam ah zeitindah ti hi ni le caan hi Pathian nih cawi tawiter hlah sehlaw a nung ding a nung hnga lo a ti. Zeitluk in dah a har lai, zeitluk in dah ṭih a nun lai ti kha kan Baibal chungah khan fiang tein a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. Cucaah Biathlam chungah khan kan van rel hna lai i Biathlam a ngan paruk a hme 12nak khan hitihin a thawk. Tuufa nih cakhenh paruk kha a phoih hna i kha a phoih hna kha ka hmuh. A fak ngaingaimi lihnin a um i ni cu puanchia bantukin a nak i thlapa cu thisen bantukin a sen dih. Cun thli fakpi in nih a kung a hninh i a ṭilmi theipi kuh a ṭilmi bantuk khin arfi cu vancung in vawlei ah an rung tla. Cazual an zual bantuk khin vancung cu a lo i thlang tlang le tikulh vialte cu an umnak hmun in an i ṭhial dih. Cun vawleicung siangpahrang hna le uktu hna le ralbawi hna le mirum hna le miṭhawng hna le midang vialte hna sal he a luatmi he tlangcung lungkua le lungpi toiah an i thup dih. Tlang le lungpi cu an auh hna i kan nenh u law bawi ṭhutdan cungah a ṭhumi hmai le Tuufa thinhunnak kan phenh tuah u. An thinlinh ni nilianngan cu a phan cang i aho nih dah a celh lai tiah an ti. Cucaah sahrang le Judah kha biakamnak an tuah lai i sahrang nih vawlei kha uk cang lai caah Pathian thinhunnak kha vawlei ah a sur cang lai. Hika cang Bible hi Biathlam cauk khi Johan nih AD 96 hrawng a rak ṭialmi si tiah Bible thiam cang nih a kan cawnpiak bantukin hika zawn ah a timi kha Thli fak pin a hran tikah a kung a hninh i theipi kuh kha vawlei an ṭilh bantukin li fak pin ai hnin lai i vancung in nika kha puanchilnak bantukin a nak lai i thlapa cu thisen bantukin a sen lai i arfi kha vawlei ah an ṭil lai a ti. Cucaah vawlei cungah khan rili le tlang le sermi hna lungpi hna thil vialte kha an umnak ah an ṭhial dih lai, an rawkral dih lai i vawlei kha a rawkral dih lai caah khan Pathian thinhunnak cu an celh lai lo caah maw tlang aw, maw lungpi aw, kan rit law, kan nanh law tiah an au lai. Pathian thinlunnak cu kan celh hrimhrim lo tiah nihin ni hin a phan cang tiah an ti lai i he tiah minung hna nih khan an ṭap an ai hram lai tiah Baibal ca ah khan ti. Nihin ni ah eschatology timi mifimthiam hna nih van lei fimthiamnak hna nih an chim tawnmi cu nika nih nika hi vawlei nih a hel i vawlei hi thlapa nih a hel an ti. Arfi zong khi anmah an lam cio tein an kal i Pathian a ser ning tein an kal tikah nihin ni ah pakhat hmanh arfi aa ṭeh ti zong um lo. Nika le thlapa aa ṭeh ti zong um lo. Arfi le thlapa le vawlei an ṭeh ti zong um bal lo. Nika kha vawlei nih a hel i voikhat a hel ah hin kum khat a si i vawlei hi amah tein aa helmi hel khat aa hel ah hin ni khat a si i cu bantukin vawlei zong cu thlapa nih a hel ve i arfi vialte zong hi anmah lam tein an kal cio ko ti kha ca zong ah kan rak cawn ciomi Teihpan bing nih a timi science lei fimthiamnak nih an hmuh chuakmi a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin van ah hin cuci ku lunglawng hmanh si loin a chuak tharmi hi an hmuh lengmang i nai hrawng ah kum thong hnih hrawng ah an rak hmuhmi lamang kha kan rak theihmi bantukin mi khe lung ti tiang an rak ti. Vawlei nakin a let hran a ngan i nika nakin a let hran in a sami vancung ah arfi an rak hmuh kha. Cu arfi pi cu duhsah tein vawlei lei hin a van i thawn lengmang ti si. A van i thawn lengmang tikah cu nika le thlapa le arfi an helnak le Kalasi lancawng an ti Kalasi pawl an kalnak lampi kha cu nih cun a pah te tikah a pah te lai i nikhat khat ahcun a pah te lai i a pah te tikah arfi le thlapa le nika hna hi umtuning hmaan loin an rawkral te lai ti kha nihin ni ah vawleicung scientist le astrology pawl nih an hmuh cangmi a si. Cucu Biathlam cauk chungah AD 96 lio ah khan fiang tein Johan a rak kan chimh cang. Cucaah cu cu mi khe cu lung timi nih cun nika le arfi le thlapa le vawlei an i helnak lampi kha a suk sual si ahcun an i ṭhek dih lai i a rawk dih lai, an lam cawng an lan cawng kha a hmaan lai lo i harsatnak vawlei ah tlung te lai timi kha nihin ni ah mifim hna nih an hmuh bantukin Bible nih fiang tein a rak ṭial cangmi cu thlichia a hran i theipit a ṭilh bantukin vawlei arfi kha an ṭil te lai ti. Cucu a voikhat a voikhatnak lawng si. Kum thum le cheu harsatnak ai thawk hnuah lawng a si. Mangṭam a tlung lai. Kum thum le cheu chung hi cu mangṭam a tlung lai. Thianglawr kha a van si lai caah khan ahohmanh nih thianglawr a si zong kha zum lotu hna nih an hngal rih lai lo. Mi tampi Khrihfabu, mi tampi mi piangthar lo bu hna cu an na pum rih lai. Dahṭhiu zong an tum rih lai. Khrihfa upa meeting zong an hrilh rih lai. Nu upa meeting zong an hrilh rih lai. Mino upa meeting zong an auh rih lai. Thak council meeting zong an tuah rih lai. Kum dih report zong an tuah rih lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ai tel ti lai lo. Zeiruangah biaknak kha a rawk lai lo, zumhnak kha a rawk lai lo. Sihmanhsehlaw zumtu mi piangthar Khrihfa thlarau a neimi paohpaoh kan um ti lai lo caah khan biaknak khan an kal ko lai. An lung a fim lai lo. Sihmanhsehlaw nikhat hnu nikhat in harsatnak a tlung lai, mangṭam a tlung lai, zawtnak fahnak a karh chin lengmang lai, vawlei harsatnak a tam chin lengmang tikah Pathian kha an hlam lai, thla an cam zongah khan an thlacamnak kha Pathian a thei ti lai lo. Zeiruangah thlarau um ti lai lo caah, thlarau pek an si ti lai lo caah vawlei in thlarau kha lak a si cang lai caah Pathian le minung i hawikomhnak kha a cat cang lai. Cu tikah cun thlarau mangṭam a tlung cang lai. Ti le rawl ca si ti lai lo. Amos nih fiang a kan chim cangmi si. Cu chungah cun Khrihfabu tampi hna nih meeting hna na tuah rih lai, pastor lahkhah na kan karh rih ti buin pastor tampi mipiang thalo pastor pawl an nganmi hna nih khan kan lahkhah tlawm tuk tiah lahkhah karhnak kong meeting nak Khrihfabu an tuahpi ṭhan te ṭhiamṭhiam hna lai. Sihmanhsehlaw zumtu nangmah le keimah a hrin ṭhanmi cu kannih cu kan um ti lai lo. Zeitindah ti kha keimah ka rat te tikah cun keimah ka rat lainak ni ah cun a ti. Noah te chungkhar bantuk le Job te chungkhar tuanbia khan an philh maw? Cu bantuk kha si te lai ti. Noah le chungkhar cu lawng chungah an luh dih hnu i lawng innka a khar piak hna hnu ah khan vawlei a ruahpi a surter. Lot te chungkhar zong Sodom le Gomorrah khua chungin a chuah hna i tlang an phak hnuah Sodom le Gomorrah khua kha Bawipa nih a khangh. Cucaah zumtu nangmah le keimah vel ngeihnak le zaangfahnak in thisen in tlanhmi nangmah le keimah hi harsatnak tuar dingah Bawipa nih a kan sian lo. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cu harsatnak chung na luhsual nakhnga lo, nihin ni ah na dam rih lio le na ṭhawn rih lio le caan ṭha na neih lio hin Bawipa Jesuh Khrih kha nangmah khamhtu le nangmah tlanhtu le nangmah Bawi ah atu caan hrimhrim ah hin i lak law na hi khamhnak hi zum law hi thawngṭha na theih lio bak ah hin Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka tlanhtu a si ko. Nihin ni hi Bawipa na ka pekmi caan ṭha a si ti hi tuzaan caan ah hi thawngṭha a theimi vialte nih nan zumh ding le nan cohlan ding zongah khan kan Bawipa Jesuh Khrih min in ka rak in sawm ṭhan hna. Hi kum sarih harnak hi a har taktakmi a si. Cucaah Baibal Pathian nih ka bia ka khat a rawk lai lo, van le vawlei a rawh zongah a timi bia kha AD 96 ah rak ṭialmi kha nihin ni a tling cuahmah cang timi kha fiang tein kan hmuhmi a si. A tangah a van ṭial ṭhanmi cu hitihin kan hmuh. Biathlam a ngan paruk 12 khan kan thawk i Biathlam a ngan pariatnak a hme pasarihnak kha ka van rel hmanh lai. Vancungmi pakhat nih khan muko cu a vun tum, rial le thisen he aa cawhmi a sur in vawlei ah cun an sur. Vawlei cheuthum cheukhat kha a kaang dih, thingkung cheuthum cheukhat kha an kaang dih, ramhring vialte kha an kaang dih. U le nau hna ṭha tein ngai hmanh. Cu kum thum le cheu harsatnak a dih hnu ah cun ṭhiotu fihnung nih Jerusalem temple ah raithawinak a tuah hnu ah cun Pathian thinhunnak a tlung cang lai i cu tehte pahnih kong kha kan rak chim ṭhan te lai. Cu tehte pahnih kha an ruak an fim hna hnu ah ram thawngṭha chim hnu ah khan mah khan te khan hi tehte pahnih kong hi tlawmpal tein ka van chim ta lai. Zeiruang kan ti si ahcun mah kha direct tuk in kan kal si ahkhan cun zapi kan lung a fiang sual lai lo. Tehte pahnih. Cu tehte pahnih hna cu olive kung pahnih hna he khan meiinn pahnih hna kha vawlei cung pa hmaiah khan an dirpi hna lai. Harnak a pe zungzalmi paoh hna kha an kaa chungin a chuakmi meiinn an thah hna i hi bantukin harnak a pe tawnmi hna paoh cu thah an si lai. Van karlak khan cu tehte pahnih hna cu van kharnak nawl kha an ngei i cucaah cun Pathian bia an chim chung cu ruah a sur lo. Cerhti put zong kha thi a canternak nawl kha an ngei fawn. Cun vawlei zong kha an duh tik caan paoh ah hremnak a phunphun in nawl an ngei. Cu biachim awkah an ngeihmi hna an chim dih tikah donghman lo khur thukpi chungin a hung chuakmi sahrang nih khan a doh hna lai, a tei hna lai i a thah hna lai i an ruak cu khuapi chung lam lai ka khan an ril lai i cu khua cu an bawipa vailam i an khenhnak khua kha a si, a ti. Miphun kip ram kip holh kip chungin a rami nih khan an ruak cu ni thum le zan thum le cheu chung kha an zoh hna lai i vui kha on an si te lai, a ti. Cu kum thum le cheu harsatnak a dih hnuah kum thum le cheu ahcun hi vawlei ah khan vankharnak nawl an nei. Vawlei ah khan an duh tik caan poah ah khan harsatnak an tlunter ko. an duh le ti zong kha thisen an canter ko ti caah van a khar khomi Pathian mi tehte pakhat cu profet Elijah kha a si. Vawlei ah a duh tik poah harsatnak a tluntertu le ti kha thisen ah a cantertu cu Moses kha a si caah hi tehte pahnih Messiah cu Judah siangpahrang a si ko, mi khamhtu a si ko tiah Israel miphun 12 sinah tehte a rak khangtu ding cu Moses le Elijah hi an si ti kha fiang tein hika zawn ah hmuh khawh a si. Cucu Antichrist kan ti lengmang mi sathang nih cun a doh hna lai i a thah hna lai i ni thum le zan thum chung kha kan Bawipa an thahnak khua Jerusalem khua ah cun thlai an si lai i cu hnu cun an ruak kha vui kha on an si lai a ti. Cu tikah cun Pathian thinhunnak cu vawlei ah khan a rak chuak cang lai i atu nai ah ka rel bantuk khan vancungmi nih muko kha a tum tikah zeiti mei le rial in ai cawhmi kha thisen bantukin vancung khin vawlei cung a hung sur lai i vawlei cheu thum cheu khat a kap lai ti kha zohhmanh. Biathlam a ngan pasarih pariat ka ṭialnak zawn te khi zohhmanh. Khika zawn ah khin khi vawlei cheu thum cheu khat khi mei nih a kangh dih lai i a chung a ummi thingkung ramkung minung saram vialte kan thi dih lai. Mah cun vawlei ah cheuthum cheukhat chung ummi minung vialte le saram vialte le thilnung vialte an thih dih cang lai caah vawlei cheuthum cheuhnih te lawnglawng kha a him cang lai ti kha Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak. A tangah ka van rel ṭhan rih lai. Vancungmi pahnihnak nih khan muko cu a van tum ṭhan. Tlang nganpi a hluahmahmi bantuk khi rili cungah cun a tla. Rili cheuthum cheukhat kha thisen ah ai cang i rili chung i a ummi thil cheuthum cheukhat kha an thi. Cun sangpalawng cheuthum cheukhat zong kha an rawk dih kha. Vawlei cu ti nih a tuam i vawlei hi rili nih a kulh i vawlei cheuthum cheukhat a kangh dih bantukin rili cheuthum cheukhat cu cungah cun tlang bantuk a simi kha mei nganpi kha a rak tlak tikah cun rili cheuthum cheukhat kha thisen ah ai cang dih lai i cu rili cheuthum cheukhat ah a ummi thisen ah ai cangmi rili chung a ummi nga vialte hna le sangphawlawng nga phan timbo kan ti lai cu te nga a tlaimi sangphawlawng vialte hna le minung vialte hna zong kha an thi dih lai. Kha vawlei a kulhtu rilipi chung zongah cheuthum cheukhat kha an thi dih cang lai i vawlei cheuthum cheukhat chungah a ummi minung zong kha an thi dih cang lai i rili cheuthum cheuhnih le vawlei cheuthum cheuhnih te lawnglawng kha a tang cang lai. Cucu kum thum le a cheu a van a kum a dih hnu kum thum le cheu a voi hnihnak kan kalnak chungah khan a van si. A tangah zeitindah van kil ṭhan? Muko van tum ṭhan i meifar alh bantuk a simi arfi ngan pipi pakhat cu arfi nganpi pakhat cu van in tiva cheuthum cheukhat kha le cerhti cheuthum cheukhat kha cungah khan a rung tla i cu arfi cu a min ah a khami ti a si caah ti cu cheuthum cheukhat kha a kha dih i a dingmi paoh kha an thi dih tiah a ti. Zohhmanh, biathlam a ngan pariat a hme pariatnak zawn ka ṭialmi te khi ai he rong zong te khi zohhmanh. Vawlei cheuthum cheukhat kha a kangh dih cang i rili cheuthum cheukhat a ummi vialte kha an thih dih cang caah vawlei cheuthum cheu nih a tangmi chungah khan arfi cu a hung tla lai i cu arfi a tlak ruang cun cerhti put vialte hna le ti ummi vialte hna kha an kha dih lai i a dingmi paoh cu an thi dih lai a ti. Cucaah mei kanghnak in hi mei kanghnak in na luat a si zongah cerhti kha tikha dinnak in na luat lai lo. Mei nih a kanghmi hi nihin ni ah kan Kawlram zong a si ko, Asia ram chung zong si kho, atu ah ram thumnak kan ti lengmang mi US, US lei zong si kho, Australia lei ram zong a si kho, nichuah lei ram zong a si kho, khoika ram a si kan hngal kho lo. Sihmanhsehlaw vawlei cheuthum cheukhat cu a kangh te tikah nai tel kai tel kho men dakaw. Nai tel lo kai tel lo sual hmanh ah cheuthum cheukhat bak ti a khat te tikah cun cu ti a dingmi paoh cu an thi dih lai ti caah minung zong saram zong saṭhil zong an thi dih lai i mei kanghnak in kan luat hmanh ah tikha dinnak in khan a luat lomi kan si kho men dakaw. Cucaah cun kan ca luatnak lam i um hrimhrim ti lo ti kha fiang tein a van langhtermi a si. Cun vancungmi palinak nih khan muko cu a van tum ṭhan i cheuthum cheukhat kha a beuh i thlapa zong cu cheuthum cheukhat kha a beuh ve. Arfi zong cheuthum cheukhat kha an lo fawn. Cucaah ceunak cu cheuthum cheukhat kha an zawr i chun ah ṭhenthum ṭhenkhat cu muihnak zong ah khan ṭhenthum ṭhenkhat chungah khan ceunak a um ti lo. Arfi le thlapa le nika ceunak vialte cheuthum cheukhat kha an lo dih cang lai i muihnak in vawlei kha a khat cang lai ti kha fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. U le nau hna, Zohhmanh, vawlei cheuthum cheukhat a kang lai i mi vialte an thi dih lai. Cu hnuah vawlei cheuthum cheukhat kha ti a kha dih lai i cu ti kha a dingmi vialte cu an thi dih lai. Vawlei cheuthum cheukhat te lawng a tang cang lai. Cu vawlei cheuthum cheukhat te hmanh ahcun muihnak in a khat lai ti. Cu vawlei cheuthum cheukhat te lawng a tang dingmi cu khuazei ram dah a si hnga tiah na ruah? U le nau hna, atu nai ah ka chimmi chung khan ṭha tein rak zoh law vawlei cheuthum cheukhat a kangmi biathlam a ngan pariat pasarihnak vawlei cheuthum cheukhat tikha dinnak a thimi biathlam a ngan pariat a hme pariatnak hin van zoh hmanh. Cucaah Ezekiel a ngan panga a hme panganak te khi van zoh law cu harsatnak kum sarih harnak chungah hin a luat dingmi ram cu Israel ram te lawnglawng a si cang ti kha Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak. Ezekiel a ngan panga a hme panganak te kha kan zoh hna lai. Mah hihi Bawipa Pathian bia cu a si. Hi khua Jerusalem khua hi miphun hna lakah a laifang ah ka chiah i ramdang nih an dum. Hallelujah Bawipa min thang si ko seh. Israel ram hi Bawipa nih Jerusalem khua hi a vawlei cung a laifang te ah ka chiah i miphun vialte nih an dum a ti. Zohhmanh miphun vialte a dumtu hna khi mei kanghnak in an thi dih lai, tikha dinnak in an thi dih lai i Jentail mi nangmah le keimah caah khamhnak luatnak lam pakhat hmanh um ti lo dawkaw. Kan thlarau khamhnak cu chim hlah, kan taksa nunnak zong a luat ti lai lo khi. Cucaah nihin ni zaangfahnak ni ti ah hin Khrih khamhnak thawngṭha na co lo i Khrih Bawipa dawtnak hi tuzan caan ah hin na cohlan lo si cun na ca luatnak lam um ti lo. Cucaah Ezekiel nih ṭha tein a rak chim cang. Hi Ezekiel hi BC lio ah a rak ṭialmi a si. Cucaah BC zali chung ah a rak ṭialmi Ezekiel nih hin a rak ṭialmi hi vawlei cung pumpi lakte ah a laicer te Israel mi hna cu a rak chiah hna i miphun vialte nih an kulh hna tiah a rak ti. Cucaah vawlei cheuthum cheukhat a kang dihmi le vawlei cheuthum cheukhat tikhan a thi dihmi hna nih an kulhmi Israel ram a laifang te cu lawng khi a him cang lai. Zohhmanh Israel 38 a hme 12nak ah zeitindah a rak ti ṭhan kha? A rak rawkmi khuapi hna chung i ummi hna kha a rak ṭhan hna lai i an thil kha a chuh hna lai. Zohhmanh, a miphun hna cu chungin a pumh ṭhan hna an si lai i atu an thilri hna le saṭhil hna he khan vawlei laifang lamtonnak ah an um. Israel mi hna zoh tuah hmanh u, vawlei laifang lamtonnak ah an um tiah Pathian nih fiang tein Baibal ca chungah a kan cawnpiak khah. Cucaah cun vawlei a rawk dih lai, a tang dih lai. Israel miphun lawnglawng an luat cang lai. Cu Israel miphun an luatmi lawnglawng kha an si. Cu Israel miphun phun 12 hna chung cun Pathian nih tingkhat le thong 44 kha a thim hna lai i cu a thimmi hna cu kum thongram chungah cun a lut dingmi kha an si. Cu kong cu a voihnih rat ṭhannak ah le kum thongram kong ah kan rak chim ṭhan te lai. Tuzan caan ah a bik in chim ka duhmi cu Pathian thinhunnak vawlei a tlun tikah hin luatnak um lai lo. Mi tampi nih kum sarih harnak chungah hin martar in nangmah maw na ka keimah maw na ka zum lai Messiah thlen a zum lai ti an ti lai i zaruk 66 nih a ti lai i Cu tikah a zummi paoh cu martar in khamh zong an si te ko lai. Thisen in martar in khamhnak cawk khawh si te lai tiah cawnpiaknak hman lo, cawnpiaknak sual, nal prophet cawnpiaknak nihin ah kan ram ah tampi a lut cang. U le nau hna, zum hna kha cawnpiaknak sual a si. Satan hlennak a si. Hi zaangfahnak caan chung tiah khamhnak na co lo si ahcun na caah caan ṭha a um ti lo. Khakha Satan hlennak kha maw i zumh sual lai ci. Thiang lo rak tel lo zongah kum sarih harnak chungah thisen in martar in khamhnak cu ka co te ko lai tiah maw ruat sual lai ci. Khakha Satan hlennak a si. Bible ca nih fiang tein a kan cawnpiak. Jentail mi kan caah caan ṭha um ti lo. Jentail mi kan caah nunnak lam um ti lo kha vawlei cheu thum cheu hnih a kangmi chungah le tikha in a thimi chungah dawkaw vawlei cung mi vialte cu miphun dang vialte Jentail mi vialte cu an tel dih cang i Israel miphun vawlei laicer te a pummi hna le vawlei laicer ah a chiahmi hna Israel ram le Mediterranean rilipi cheuchum cheukhat te lawnglawng kha vawlei cungah a him cang lai. Anmah Israel mi chung man khin dakaw army ka don ral cu an do rih lai cu. Minung tingkhat le thong 44,000 nih ram thawngṭha kha an chim lai i cu ram thawngṭha a thei i a zumtu hna le aw Messiah cu kan Messiah pei si ko cu, aw Messiah cu kan khamhtu a si ko tiah a van zum ṭhanmi hna nih khan cu tingkhat le thong 44,000 cu an bawmh hna lai i an zohkhenh hna lai. Cucu Matthai 24nak chungah khan fiang tein kan hmuhmi kha a si. Zeitindah ṭial? Matthai Matthai 25nak chungah khan zeitindah a van ṭial kha? Nannih orhlei kam ah ummi hna siangpahrang nih cun a thawh hna lai i nannih ka pa nih thluachuahnak a pekmi hna ra u law vawlei ser ri in nan ca timhmi pennak ah khin rak co tuah u kha. Nan caah timhmi a simi pennak cu rak co tuah tiah a ti hna lai a ti. Ka rawl a ṭam ah rawl nan ka pek, ka ti hal ah ti nan ka din, thong ka tlak ah nan ka zohkhenh, hnipuan faneh hruk ai awk ka neih lo caan ah khan hnipuan faneh hruk ai awk nan ka pek tiah a ti hna lai a ti. Kha Matthai 25 hi thisen in khamhmi zaangfahnak caan cungah khamhnak a comi nangmah le keimah caah si lo kan ti cang hna kha. Hi Matthai 25 hi Israel mi hna phun 12 chungah hi kum sarih harnak chungah khan temtuarnak chungah Messiah a cohlang dingmi hna ralrinnak peknak dingmi hna caah a si. Cucaah tingkhat le thong 44,000 ram thawngṭha a chimmi hna le ram thawngṭha a aupimi hna cu Judah mi phun 12 chung in tingkhat le thong 44,000 cu pennak thawngṭha a aupimi hna kha A zummi hna nih zaruk 66 nih sahrang nih a hrem tik hna ah an zohkhenh hna lai, an thu an nawh hna lai, ti din awk an pek hna lai, rawl an pek hna lai. Cucu Jesuh nih voihnihnak a rak rat tikah khan nannih kha Pa pennak chungah vawlei serka tein rak timhpiak cangmi pennak ram chungah cun lut u tiah ti hna lai. Kum thong ram chungah cun an lut lai ti kha a kan cawnpiakmi a si. Cu ahcun mi cheukhat nih zeitindah an ti ve lai? Bawipa, nangmah na min in khuachia zong kan ṭhawl. Na min in na thawngṭha pennak thawngṭha zong kan chim ve ko tiah an ti te lai a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih nannih cu kan hngal hna lo tiah a ti hna lai. Ziah kannih zong Israel miphun kan si ve, Abraham rinthlak kan si ve, Jakob tefa kan si ve, Israel phun 12 chungah a tel vemi kan si ko ṭung. Zeitik ah dah na ti a hal i zeitik ah dah na zawt, zeitik ah dah thong na tlak kha kan hngalh ṭung lo tiah an ti te lai i nannih cu a ti. Khuachia le vancungmi hna ca i timhmi zungzal mitlo mei chungah khin va kal ko u tiah a ti hna lai ee a ti. Nannih cu khuachia le a vancungmi hna ca tinhmi zungzal mitlo hell chung khin va kal ko u tiah a ti hna lai a ti. Cucaah ka chim bantuk khan Hi kum sarih harnak chungah nganhtakmi orhlei kam mi paohpaoh kha tuu an si lai i pennak kum thong ram pennak chung an lut lai. Sihmanhsehlaw ke le ka hmuhmi meheh vialte kha cu annih cu lak an si lai i mei muihnak chung le hacang rialnak khuachia le a party caah zungzal tinhmi hmun ah khan hlonh an si lai ti kha Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak. Cucaah u le nau hna, Tuzaan caan ah ṭha tein a donghnak bik ah van ngai ta law ka duh. Nihin ni hi pennak thawngṭha chim caan a si lo. Nihin ni hi ram thawngṭha chim caan a si lo. Nihin ni hi khamhnak thawngṭha, Khrih nih a kan khamhnak thawngṭha, Khrih nih thisen in a kan tlanhnak thawngṭha, vailam cung khamhnak thawngṭha lawnglawng hi nihin ni ah nangmah le keimah nih kan aupi dingmi a si. Kum sarih le harnak kum thum le cheu a dih hnu ah tehte pahnih Elijah le Moses an langh hnu ah Messiah hi nan ca khamtu a si hi, nan siangpahrang a si hi tiah an aupi i a zummi hna tu nih khan ram thawngṭha cu an chim te lai i cu ram thawngṭha cu pennak thawngṭha cu an chim te lai i a zummi paohpaoh le cu pennak thawngṭha a chimmi a dawmi sitfei a tuhmi kan ti lai atu i chan sata cun mu laksawng a ṭhenmi sitfei a tuhmi crusade hna a sawmmi pawl kha annih tu kha pennak thawngṭha chungah khan an lut te lai i thong ka tlak ah nan ka zoh, ka rawlṭam ah rawl nan ka dangh, ka ti hal ah ti nan ka din a timi kha nihin ni ah Pathian rianṭuantu hna le nihin ni zumtu kan caah tahchunhnak a kan chimhmi si lo i kum sarih harnak chungah mangṭam a tlun tikah harnak vawlei ah a tlun tikah khan cu ram thawngṭha a chimtu hna caah le cu Jesuh Messiah kha Judah mi cheukhat nih a cohlang dingmi hna caah khan ralrinnak peknak a chim chungmi a si. Cu caan nihin ni ah hin a kan fialmi cu vawleicung khuaza ram kip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va siter hna u. Khamhnak thawngṭha va chim hna u. Vailam cung i ka thihnak kong va chim hna u. Nan ca ka thisen an ka thlekmi kong va chim hna u. Ka kut ka ke ka lu a hling luchin le thir nih an ka khenhnak kong le ka thawhṭhannak kong thawngṭha hi va chim hna u law mi vialte nih khamhnak an co i biatak hngal hna seh ti a duhtu Pathian nih cun cu rian cu a kan fialmi a si. U le nau hna, nihin ni ah hin pannak thawngṭha, ram thawngṭha hin maw bawi sual lai ci? Hi pannak thawngṭha, ram thawngṭha hi Israel mi hna caah vawlei ser hlan in Bawipa nih a rak timhpiakmi hna chungah khan kum thong ram chungah a lut te dingmi an si. Cucaah voihnih ratnak le kum thong ram kong kan chim tikah kau loin kan rak chim ṭhan te lai. Cucaah nihin ni ah kum thong ram ah a lutmi vialte hna nih cun Zion tlang cungin Jesuh Khrih kha an siangpahrang an Messiah a si lai, a uk hna lai i a pen hna lai caah khan Zion tlang cungin cun Jesuh Khrih kha an siangpahrang a si lai. Cucaah a tlang thiang Zion ah cun Bawipa khan thangṭhat lai ti. Nihin ni ah Pathian rianṭuantu tampi hna le thawngṭha chimtu tampi hna nih biakinn chungah kan luh tikah, pulpit cungah kan dir tikah a tlang thiang a rak rami tiah kan ti tawn. Khikhi Baibal nih a kan cawnpiakmi si lo. Nihin ni ah zumtu nangmah le keimah cu Pathian biakinn kan si, Pathian Thiang Thlarau umnak kan si caah a thiangmi kan si. Bawipa thangṭhatnak a rak rami hna ti zong in ti ko hna usih. Nihin ni ah Bawipa thangṭhatnak a rak rami ti zong ti ko hna usih. A tlang thiang cu pennak thawngṭha chungah a lutmi hna, kum thong ram pennak chung a lutmi hna, Zion tlang in Jesuh nih uk tik hna ah khan Zion tlang chungin Jesuh nih a pen tik hna ah khan a tlang thiang Zion timi ah khan an si te lai. Nihin ni ah a tlang thiang ah tiah kan hmanmi ti hna hi Pathian biatak kha ruah setsai loin fiang setsai loin kan chimmi a si rua tiah ka ruah. Cucaah tuzan caan ah hi kum sarih harnak chungah hin kan ton hnga dingmi thil hi ṭih a nung tukmi a si, a har tukmi a si, ngaihchihnak caan um ti lai lo caah Israel mi hna caah cun zaangfahnak caan zarhkhat Daniel hapta zarh 70 chungah zarhkhat te a nganhpiakmi hna a si caah kannih Jentail mi caah cun tikcu le caan chan ṭha kha a um ti lai lo caah nihin ni hi na ca khamhnak ni a si, nihin ni hi na ca thawngṭha ni a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, hi thawngṭha thei a ngaitu vialte hna, Bawipa nih nunnak damnak a kan pek ṭhan chung te ah hin hi zaangfahnak caan a dih hlan ah hin Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka tlanhtu a si. Keimah ruangah vailam cungah a thi, sihmanhsehlaw thihnak nih a tlai kho lo, a thawh ṭhan bantukin kei zong sual ah Khrih he vailam cungah ka thi cang i Khrih a thawh ṭhan bantuk ka tho ṭhan lai tiah a zumtu vialte hna Bawipa nih a thar tein thluachuahnak in pe ko hna seh.